Mangkèn è compo' nèka bâdâ kocèng aburu' 10. 10, Ka', ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, mon pas manossa aburu' 10, jebbol sebbhulâ." Bâh, sebbhulâ mik nèka lho. Bâh, sè asalameddhân kan 10 arè berarti mon 10, Bu'. Bu, padâ iyâ kakè. Manusia-manusia itu keluar dari perut ibunya, dia tidak tahu apa-apa sama sekali. Ta' nèng-onèng ponapa sakalè para rabu. Coba mon bâdâ bhâji' pas nèka tèngal, ghu kèra akèddhep. Lo' ngatèla', ta' onèng ponapa sakalè. Kèng ghulâ bâghetton, Ka'. Bhâji' nèka makè ta' nèng-onèng sakalè, mon kasoso mè' tokang. Kasokana Allah. Abâ kan èngghi, kan karo nèka, laènna kan ta' tao bhâji' nèka. Coba tèngalè makhluk sè laèn. Adâ' sè ajhâr, kabbhi langsung tokang. Manossa nèka, mon ta' èajhâri ta' bisa. Abâli' nangghing ajhâri, toju' nangghing ajhâri, ajhâlân nangghing ajhâri. Napa-napa polè èlmo kaulâ bân ajunan, tadâ' manossa nèka ta' ajhâr nèka langsung onèng para rabu. Kaulâ bân ajunan kodhu ajhâr. Mon rèng seppona polana alèm, ana'na pas ta' ngajhi, pagghun ta' kèra onèng, makè la rèng seppona alèm. Sabhâligghâ, makè rèng tanè rèng seppona kèng mon ana'na èsabâ' ka madrasah, ana'na èsabâ' ka pondhuk, pagghun onèng. Karna ana' ta' kodhu padâ bân rèng towa, tergantung èlmo para rabu. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè orèng tanè biyasa mon ana' ngajhi pas ta' alèma. Malèng saos. Malèng nèka ana' belum tentu dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Jhân sara èko. Sara'an malèng, Bu'. Jhâ' la malèng bân copet èko bâlâ padâ. Bân arè ana'na kèrèmè Fatihah. Bân arè kan niyat ka Allah, kèrèmè Fatihah. Mon ana'na duwâ', jhâ' kèrèmè Fatihah sèttong, kèrèmè duwâ'. Mon ana'na tello', kèrèmè tello'. Kan niyat, "Ya Allah," ta' osa ca' Arab, ta' osa theng-mathengtheng. Khususan billah, ta' osa theng-mathengtheng. Nah, ta' osa Arab-Arab. Bân polè makè ca' Arab malaèkat ta' parcajâ, potongan ta' ngennèng. Tèghâl ta' osa. Iyâ, lo, bapaknya. Dhâggi' pas enga' sè è Facebook rowa, rèng Madhurâ pas èoca'è, èwawancarai bi' rèng Arab. "Wa bihadza na'rifu anna dzalika kullu." Amin, amin, amin. Padahal sè rèng Arab nèka siaran langsung lagi nge-live. Masalah kèng sampèyan pèlak ca' Arab sakalè, lo' apa-apa, sè lakè' abit è Mekka, sè binè' abit è Mekka, padâ pèlak ca' Arab, nyaman sakalè. Mon atokar lo padâ ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna nyangghu istighosah sampèyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahladz-dzikri in kuntum la ta'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Kyai Haji Adnin Muhammad, beliau pengasuh Pondok Pesantren Al-Fauzu Wal Wari, dâ' sadhâjâ kaluwargaèpon jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân seluruh jajaran dari tenaga pendidik dan dewan muallim dari Pondok Pesantren Al-Fauzu Wal Wari jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Kyai Haji Nurul Yakin, pengasuh Pondok Pesantren An-Nafi'iyah, Kyai Armin Fani, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Tarbiyatus Sibyan, Kiai Muhammad Riyadi, pengasuh PPTQ Raudhatul Jannah. Kiai Muzakki Aminullah, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Bustanul Mubtadi'in. Kiai Nizam selaku takmir Masjid Nurul Jadid, jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Hadin Modai, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè hadir nyo'on sapora. Dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, utamaèpon Ibu Hajjah Juhairiyah, juga Abah Haji Ahmad Newar Abidin, selaku pemangku atau kepala desa Bindeng, kepala dusun Garung, èngghi ka'dinto Bapak Aswari, bân sadhâjâ panitia penyelenggara Haflatul Imtihan wal Ikhtibar. Nyo'on sapora, jhughân ta' bisa nyebbhut tong-sèttong. Hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, lakè' otabâ binè', dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Nyo'on èdhi è attas, Kèyaè. Oh, empon, jhâ' la padâ pemain, Kèyaè. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat, langkongèpon apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn dâlem kabâdâ'ân to'at. Mon mandhâr ta' coma apolong è Garung, tapè sampè' ka akhèrat pagghun asareng para kèyaè, para ghuru. Dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' panassa apoy naraka. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ ngaghungaghi, ada beberapa hal dâri kaulâ bân ajunan makhlukka Allah sè anyama manossa. Ada beberapa hal sè ètangghung sareng Allah. Dan ada beberapa hal sè ka'dinto tangghungnga kaulâ ajunan dhibi'. Manossa nèka bâdâ sè ètangghung sareng Pangèran, para rabu. Bâdâ bhârâng nèka ta' ètangghung, tapè kaulâ bân ajunan kodhu usaha. Sè partama, ponapa kaulâ bân ajunan sè ètangghung bi' Allah? Kaulâ bân ajunan matè odi' nèka tangghunganna Ghustè. Kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro' nèka. Mangkana ayatta, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." La kalimatnya menggunakan khalaqo, ca'èpon ulama ahli bahasa, khalaqo bân ja'ala nèka ta' padâ. Dhâddhi bahasa Arab ka'dinto para rabu, meskipun khalaqo bân ja'ala padâ adhâddhiyaghi, tapè khalaqo nèka merupakan hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala sè terkadang è dhâlem bab masalah sè berkaitan kalabân khalaqo, manossa nèka makè usaha ta' bisa para rabu. Dhâddhi bahasa Arab nèka unik nga' nèka. Bahasa Arab nèka terkadang bâdâ kalimat yang muradif, bâdâ musytarak. Padâ bi' kalimat, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." "An-nikahu sunnati," akabin jhâ' tang lalampan. "Faman raghiba an." Raghiba an nèka ma'nana bânnè ta' endâ', tapè bâji'. Dhâddhi raghiba nèka mon èghândhèng bân an ama'na bâji', raghiba nèka mon èghândhèng bân fi ama'na senneng. Dhâddhi mon bâdâ orèng adhâbu, "Ana raghibun fika," ghulâ senneng ka sampèyan. Kèng mon "Ana raghibun anka," dhâddhi raghib kèng akhèrra an bân fi nèka ma'nana bisa laèn para rabu. Dhâddhi, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nèka bânnè ta' endâ' ka parkabinan sè ta' èako ommat, tapè bâji' ka parkabinan. Masalah kèng ta' akabin nèka ta' ponapa, rèng lakè' ta' endâ' abinè ta' napa. Kan bâdâ biyasana rèng lakè' ta' endâ' abinè, kan, ghi? Ta' napa, bâdâ rèng lakè' soro abinè ta' endâ', lo' napa, kor ta' bâji'. Kèng karo ghulâ bâghetton, mon bâdâ rèng bujang soro abinè ma' bisa ta' endâ', jhâ' ghulâ sè andi' binè terro abinèya polè. Dhâddhi, arapa jhâ' engko' normal, yu? Yâ enten mon lakè', mon binè' kan laèn, Ka'. Mon binè' nèka ta' padâ bi' rèng lakè'. Mon binè' nèka, hadirin, tor kadhâng sè lakè' sèdhâ bhâi ampo ta' ghellem alakè polè. Nèngghi, Bu'? Kadhâng ta' dhâddhi, Lè', enga' kaka' towana sanèka biyasa. Lah, èngghi, karna sè èpakadâ' nèka parasaan, mon rèng binè', parasaan. Tor kadhâng makè la bâdâ rèng mènta sè èpakadâ' ana'na bânnè abâ'na. Kor siap nèser ka ana' ghulâ empèyan, yâ torè. Kèng mon ta' siap nganggep ana' ghulâ padâ bân ana'na dhibi', sapora ta' la'-sella'a. Kan dâ' iyâ mon rèng binè'. Dhâddhi makè sè lakè' matè tor kadhâng soro alakè polè ta' endâ', kèng mon tang kanca rèya, Bu'. Mè' pas sè binè' matè ta' abinèya polè, jhâ' sè binè' odi'na. Nah. Sè penting sehat, yâ, kok. Nèka. Mon lakè' nè. Kaulâ toman tapangghi bân sèttong rèng lakè' matè binèna, pas curhat ka kaulâ, "Kèyaè, abu, mellessa rèng lakè' nèka mon èdina matè bi' binè. Kaulâ toman èdina matè bi' embu' sossa, kèng mon mellas adâ' ghân èdina binè mangkèn. Pokok mon binè matè nèka alam rassana atèkep." Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Mangkèn la abinè polè, Ka'?" "Èngghi, Kèyaè." Bi' kaulâ ètanya'aghi, "Mangkèn pagghun atèkep, Ka'?" "Abukka', Kèyaè, kok." Alam, alam. Lah, makanya, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum." Khalaqal mauta wal hayah. Ka kanto kaadâ'ân sè è bâbâ ma' lè nèngalè. Torè, karna mon è bâbâ tengnga'anna sampèyan rajâ, pas. Kanto. Lè. Torè, lè, ghi kaadâ'ân ta' napa. Terros. Terros. Terros kaadâ' kabbhi. Terros. Mon korang dhâggi' ngallè ka attas polè. Dhâddhi, antarana matè bân odi', ka'dinto kaulâ bân ajunan manossa para rabu. Nèka tor kadhâng usahana kaulâ bân ajunan nèka sia-sia. Apa napa? Urusan matè, urusan odi' ampon ètangghung sareng ajunanèpon Ghustè. Kan bâdâ tor kadhâng orèng tabra'an, polana pendarahan dhuli èghibâ ka roma sakè' pola mè' ghi' odi'. Dâpa' ka roma sakè' èambâ' malaèkat maot. Pan dâpa' matè pas kèng tar matè ka roma sakè' tor kadhâng. Kan bâdâ kan ghi? Tor kadhâng manossa nèka para rabu. Ghi' ngodâ ta' sakè', ta' andi' panyakèt, matè mendadak. Tor kadhâng towa sakè' sara ètè'-dântè' ta' lem matè. Apa tèghâl jhâ' cekkel. Ghu' lagghu' matè dhibi' kassa. Tapè urusan matè nè tor kadhâng ta' maso' akal, bhender? Ta' maso' akal. Apa napa? Karna matè bân odi' nèka bânnè urusanna kaulâ ajunan, tapè urusanna Ghustè. Makana neng ayat laèn Allah nèka adhâbu, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Mon bâdâ sè atanya ka sampèyan yang berkaitan kalabân erruh, Sè berkaitan kalabân masalah nyabâ nèka, la. "Qulir ruhu min amri rabbi," kabâlâ erroh nèka urusanna Ghustè. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Manossa nèka ta' èberri' èlmo kecuali sako. Pon, sèttong masalah. Odi' matè nèka kasokanna Ghustè. Sè nomer duwâ', para rabu, Allah yang menjamin rizkinya manusia. Rizkina manossa nèka sè nantowaghi Ghustè. Mangkana Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Sadhâjâ sè aghâremmet è bhumè. Sabâgiyân mufassir adhâbu, para rabu, ad-dabbah nèka bânnè coma hewan, bukan cuma hewan yang melata, tapè termasuk manossa kaulâ bân ajunan nèka termasuk ad-dabbah, sehingga sadhâjâ manossa nèka rizkina ètangghung bi' Ghustè. Mangkana rizki nèka tor kadhâng ta' padâ bân lako. Ta' padâ bân lako, tor kadhâng bâdâ orèng lakona sara, ollèna, bâdâ tor kadhâng lakona dhemmang, ollèna bânnya'. Nyopet. Bukan bânnya' ollèna. Èngghi, kan? Dhâddhi, rizki nèka para rabu ta' bisa ècok-cocokkaghi bân lako. Karna bhidhâ antara lako bân rizki nèka ta' padâ. Mangkana dhâbuna Allah neng hadis qudsi, "Al-kasbu minka wal haslu minni." Kakè jâ coma lako, hasèlla jâ engko'. Mangkana jhâ' ghetton sampèyan, orèng nèka makè lakona abhâreng, pèssèna ta' padâ. Jhuwâlna padâ, ollèna laèn. Serrèng ghulâ madâpa', è mabârâ' ajhuwâl bakso bisa mellè sapèda, è matèmor ajhuwâl bakso sapèdana nangghing jhuwâl. Ghemmet bân dâlmo dâlla tanoro'. Ma' ta' padâ, jhâ' lakona padâ, sè èjhuwâl padâ, kennengnganna arampak. Karna rizki nèka dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghulâ bân ajunan coma alako. Mangkana ta' padâ. Bhender? Mala bi' ulama ahli tasawuf ghi' èbâghi duwâ' polè. Rizki nèka ca'èpon maqomma bâdâ duwâ', bâdâ maqom kasbi, bâdâ maqom tajrid. Bâdâ manossa nèka para rabu kodhu usaha ghâllu mon terro ollèya, mon terro bi' Allah èberri'â. Bâdâ orèng nèka ta' osa usaha, bi' Allah èyatorè dhibi'. Sè kodhu usaha ghâllu bâru' bi' Allah èberri' sèra, tingkatna ghulâ bân ajunan. Allah sè nangghung rizki, tapè kodhu bâdâ sabâb ghâllu. Napa sabâbbhâ? Alako. Bâdâ ta' osa alako, ta' osa nyarè, bi' Allah langsung èyatorè. Sèra? Para kèyaè nèka, nèka. Dimma bâdâ kèyaè ngala' jerrep? Wah, iko. Bâ ta' parcajâ sampèyan. Tèngghu. Dâlemma rajâ, sakola'na rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, binèna. Sapa ngoca'? Èrus-terrossaghi rèng dinna' dâ. Abâ kan èngghi, kèyaè, ghu alako, kèyaè. Nèka tajrid, ca'èpon. Jhâ' nèndhâ ghulâ bân sampèyan. Abâ èngghi jhâ' kèyaè nèka bânnè masemma' ka rizki, tapè masemma' ka sè andi' rizki. Kol 3 malem ro jâgâ kèyaè. Tahajjud sampè' sobbhu. Terros molang sampè' pokol 7. Terros duha, molang polè sampè' pokol 9. Paya asarèna. Pan asarèna pas thok-thok-thoghân. "Assalamualaikum," sè lakè' ngèbâ amplop, sè binè' ngèbâ bherrâs. Asarèna ngèbâ'aghi bherrâs. Mon sampèyan jhâ' nèndhâ. Mon pas sampèyan tèdungnga kol 8 pas bâdâ thok-thok-thoghân, jhâ' kor bukka' tèngghu dâri jendela ghâllu. Ajhu anggotana Bank Mekar, yu. Ghukèt samènggu 50 dâpa' bâgiyânna tagiyan. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan katamoyan, jhâ' ngabhunga ghâllu bânnè aberri'â, naghi otang, nyo, Pa'. Apa-napa, makomma ta' padâ para rabu, laèn. Èngghi, kan? Laèn, ta' padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon la kadhung nèka nè, sapora. Aèng Abil Lais, èngghi. Nèka nè. Nèka mon ètegghu' dhâghâng nèka 3.000 nèka. Kèng mon ètegghu' kèyaè nèka, 100. Maè labâna bi'. Dhâghâng 3.000 mello sè ngèbâ dâri pasar. Kèyaè bâdâ sè ngatèngngaghi bâdâ è dâlem. Kèng mon ètegghu' kèyaè, 100. Sapora kèyaè, ana' maèn bal lem-malem bâri' dâpa' ka roma pas ngacamonga kandhâ kadhibi' pas aghulubuk naghin talè'è kèyaè. Tako' kèng kasètanan nyo'on barokana kèyaè. Pas èmokka'aghi bi' kèyaè. Marè ngala' pas èca'-maca'aghi. Yâ kan rahasia sè èbâca ro, Ka'. Iyâ, mon èpakajâ kan sampèyan lo' mènta maca dhibi'. Nèka rahasia perusahaan ta' nèng la-bâlâ nèka. Marè bâca bi' kèyaè pas èsarèpo. Èsarèpo, è bâdâ remma, ta' la bhender. Marè èsarèpo kèyaè pas adhâbu, nèka, dhâ'ârraghi, maca bismillah tello kalè, maca sholawat 1000. Jhâ' anyabâ. Apa? Matè. Mè' matè jhâ' karo maca sholawat 1000, Bu. Sholawat 1000 dâ' iyâ maca dâ' iyâ bâriyâ. Parèngaghi, ghi, Kèyaè, sakalangkong. Nyo'on èdhi langsung ghubâr, Kèyaè. Salaman. 100. Èsarèpo sakalèyan, bârâmpa? 100. Ajâ mon sè acabis ka sorang, mon sè acabis kaduwâ ngèbâ bhâreng, bârâmpa? Pagghun 100 nyongkem sèketan, Bu. Èpèsa duwâ'. Sè marogi ka kèyaè nèka, kopi abi' du gelas pagghun ollè 100. Lèman para rabu. Abu, kalaggu'na ghi' bu-sobbu. Tok-tok-tokan polè. Sèrem, yâ. Ghulâ sè bâri', Kèyaè. Oh, ana'na sè èngghi, Kèyaè. Bâ ma' abâli kèng ta' saè, ghi. Alhamdulillah, jhudhu, Kèyaè, saè, Kèyaè. Ma' abâli polè. Ta' langkong, Kèyaè. Nyo'on kancèngngaghi, Kèyaè. Tako' kapolèyan, tako' anu polè. Pancèng ngala'aghi aèng polè. Èbâca sè bâri' polè, ro, Bu. Èsarèpo polè. Nèka, ènomaghi bân marè bhâjâng, ghi, dâri mangkèn sobbhu sampè' dhuhur, asar, maghrib, isya, patadâ'. Èngghi, Kèyaè, sakalangkong salaman 100 polè. Dâpa' ka bârâ'eng tanèyan pas atolè. Ta' langkong, Kèyaè, pacokopa bârâmpa arè nèka, Kèyaè. Oh, nèka mangkèn tok bân marè bhâjâng sampè' kèdhi' isya nèka patotok. Èngghi, Kèyaè. Lagghu', Kèyaè. Kanto polè empèyan. Torè. Kèra-kèra mon sabulân ollè bârâmpa, Kèyaè, nèka? 3 juta, Bu. Engkèng nyerepor, ghi' lo' mècet kèyaè rè. Wahahaha, èko. Rezekina la padâ. Pon, dhâddhi rezeki nèka termasuk sè ètangghung bi' ajunanèpon Ghustè Allah. Termasuk rezeki para rabu, jhudhu. Jhudhu nèka jhughân ètangghung bi' Ghustè. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min. Bah, lo' teman maca'an Yasin, kan? Boleh. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi, Maha Soccè Allah, khalaqal azwaja kullaha, sè sadhâjâ bi' Allah nèka èparèngè jhudhuwân. Bâdâ bârâ', bâdâ tèmor, bâdâ attas, bâdâ. Bâdâ potè, bâdâ. Celleng, bâdâ rajâ, bâdâ. Sadhâjâ bi' Allah èpapasangan. Mimma tumbitul ard. Sè tombu è bhumè nèka bâdâ lakè' binè'eng para rabu. Napa-napa polè manossa. Bahkan bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab At-Talqih. Neng kètab nèka èdhâbuwâghi bahwa fawakih, setiap bu-tombuwân ka'dinto alakè abinè. Kèng alakè dhibi', abinè dhibi'. Kèng bâdâ sabâgiyân bu-tombuwânna mon ta' èpalakè'è ta' abuwâna, ghin palakè'è orèng. Napa? Kalèngkèng. Salak. Korma. Nèka ghin palakè'è orèng sè laèn, alakè dhibi', abinè. Bânnè coma tombuwân, sadhâjâ manossa nèka ampon èsèyapaghi jhudhu bâng-sèbâng para rabu. Manossa nèka ampon bâdâ jhudhuna bâng-sèbâng. Allah sè aparèng, mangkana jhudhuna kaulâ bân sampèyan ta' bisa thok-nyèthok dhibi'. Adhu, pon pangaterrona, terro sè raddhin, terro sè renjhâng, potè, alèm, soghi, ollèna celleng, bâ'-jhubâ', reggâsân. Bâ kan èngghi, kan? Ma' ta' padâ bân sè èkaterro. Jhâ' bânnè pèlèyan jhudhu nèka paparèng dâri Ghustè. Mangkana sampèyan jhâ' ghetton mon bâdâ jhudhu nèka bâk ta' patè settèl, cang sampèyan bân cang ghulâ. Padahal nèka ampon jhudhu menurut Allah. Kan bâdâ terkadang sè binè' raddhin, sè lakè', sampèyan pas ngoca', "Mè' endâ'." Mè' ta' endâ' jhâ' rèngan jhudhu. Cinta itu datang bukan hanya karena alasan tampan, tapi siapa yang bisa memberikan rasa nyaman, ya kok. Arapa makè bâ'-jhubâ' jhâ' andi' Pajero? Makè ghântheng mon adhârâ'. Torè, kaulâ tanya sampèyan. Ghântheng kèng malarat, jhubâ' kèng soghi. Mèlè sè kemma? Mèreng empèyan, Ka'. Mèlè sè jhubâ' kor soghi, ko. Mè' ontong ghulâ ta' abinè kanto. Jhâ' nong èpaghâdhi ka Taiwan, ko. Ka Kamboja, ko. Rèken èmutilasi, yâ, ko, la nabi rèng dinna', rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, rejhekkè ètangghung sareng Allah Subhanahu. Jhudhu ètangghung sareng Allah Subhanahu. Tamaso' pottra. Karna pottra nè ghulâ bân ajunan lo' bisa dhok-nyèdhok dhibi' ka sokanna Allah. Bâdâ Allah nèka sè aparèng pottra, bâdâ Allah sè ta' aparèng. "Lillahi mulkus samawati wal ardi, yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, au yuzawwijuhum dzukrana wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Allah sè ngaratonè langngè' bân bhumè nèka, bâdâ sè aparèng, Allah kasokanna aparèng ana' binè', èpabinè' bi' Allah. Bâdâ kasokanè bi' Allah èparèngè lakè', lakè'. Bâdâ sè èkasokanè ta' andi' pottra, nèka jhughân kasokan paparèngnga Ghustè. Bâh, makè ta' andi' ana' nèka paparèng. Mangkana cèng sarana hikam kassa, "Al-man'u ainul ata." Terro kadhâng ta' èberri' nèka merupakan paparèng dâri Allah Subhanahu. Sè andi' ana' nèka para rabu, ka'dinto budiyân bhâkal salamet ghârâ-ghârâ arabât ana'na. Sè ta' andi' ana' bhâkal salamet ghârâ-ghârâ sabbhâr ta' andi'. Kaulâ bân ajunan sè andi' ana' arabât ana' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ arabât ana'. Sè lo' andi' ana', sabbhâr. Laènna èberri' ana', ta' èberri' ana' kadhibi', pas sabbhâr. Èpakowat dhâbuna Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè sabbhâr ketika ta' èberri' ana', maka budiyân sè andi' ana' maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ aladhin ana'. Sè ta' andi' ana' maso' sowarghâ. Bahkan ghânjhârânna budiyân ta' bisa mètong sakèng dâri bânnya'an. Sehingga andi' ana' bân ta' andi' ana' nèka padâ paparèng, andi' ana' nèka ontong, ta' andi' ana' nèka padâ ontong. Mangkana nabbhi nèka cem-macem. Bâdâ nabbhi nèka pottrana bânnya', para rabu. Sèra? Nabbhi Adam bân Ibu Hawa nèka andi' ana' binè' 24, andi' ana' lakè' 23. Mangkana mon mangkèn bâdâ mantan paèdu'aaghi, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, mantan sè kaduwâ papadâ'aghi akadhi ajunan mapolong akadhi Nabbhi Adam bân Ibu Hawa. Nèka sacara ta' langsung mantanna èdu'aaghi andi' ana' 47. Bânnya' pottrana Nabbhi Adam, palèng bânnya'. Bâdâ nabbhi nèka pottrana lakè' kabbhi. Sèra? Nabbhi Ibrahim nèka ta' andi' pottra binè'. Pottrana lakè' kabbhi, para rabu. Bâdâ nabbhi nèka pottrana binè' kabbhi. Sèra? Nabbhi Lut. Bâdâ nabbhi nèka ta' andi' pottra lakar. Sèra? Nabbhi Yahya. Dhâddhi ta' andi' ana' nèka bânnè cacat, karna mon ta' andi' ana' nèka cacat, Nabbhi Yahya berarti cacat. Bhunten, andi' ana' nèka paparèng, ta' andi' ana' nèka. Dhâddhi kabbhi nèka merupakan kasokanna Allah, bân sè èkasokanè Allah nèka pastè bhâghus, para rabu. Amin. Allahumma. Kaulâ bân ajunan, para rabu, èparèngè odi' bân matè nèka sè nangghung Ghustè. Èparèngè jhudhu nèka sè nangghung Ghustè. Èparèngè rejhekkè nèka kasokanna Ghustè. Mon kadhung Allah aparèngnga makè ta' maso' akal, Ka', pagghun dâpa' ka ghulâ bân ajunan. Karna rejhekkè nèka kasokanna Allah. Ghulâ carèta'aghi. Dan ghulâ para rabu sekitar kèngèng 20 arèyan dâri mangkèn katamoyan. Dâri ka'dimma? Bondowoso. Ka compo', cuman ta' tapangghi karna ghulâ ampon berangkat kol 8, tamoy nèka sekitar dhuhur dâpa' ka compo'. Biyasana tamoy nèka dâri jhâu mon ka compo' nèka mon ta' tapangghi bân dân ghulâ, biyasana masang jadwal, nolès ka buku, pas nyabâ' nomer HP, tangghâl sanapa sè èkasokanè, masang nomer HP, orèngnga molè polè biyasana. Dhâddhi kalagghuna ghulâ pandâteng, ècocokkaghi, bisa ta' bisana bâdâ nelpon ka tamoy. La nèka bhunten ta' molè nèka, bân binèna bân ana'na. Iyâ jhâ' rèng ta' molè, èpamolèya dâ'. Jhâ' rèng tuan rumah, ghu. Toron, bi' ghulâ binè nelpon, "Anu, Ka', kasokan adântè'a sampèyan, cèpon." Bi' ghulâ èroberri' kamar, pajhâu kamarra, Lè'. Polana bân binèna. Bâ tako' sowarana èkèdhing. Bâbânnè tako' sowarana labâng, kassa kan ta' nyaman mon pas tuan rumah notop labâng santa' ghâllu èkèdhing tamoy kan parasaan, Ka'. Dhâddhi pajhâu. Ghi' lagghu para rabu, karna ghulâ dâpa' kol 2 malem, akhèrra ghi' lagghu èpangghi bi' dân ghulâ la apolong bân tamoy sè laèn. Dhâddhi bi' ghulâ ètanya'aghi, ètanya'aghi dâ'-adâ' polana nèka molaè bâri'. Sè dâri Bondowoso èngghi. Èngghi, Kèyaè. Manabi bâdâ kasokanna, anu, Kèyaè, sè laèn tanya'aghi ka adâ', tèghâl ghulâ dâggi' di-budi bisik-bisik, "Lè, lè, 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 aotang pèssè cang ghulâ." Bâ ma' ta' andi' ètanya'aghi bânnya' orèng, pas mènta dhâggi' dhi-budhi. Iyâ, tamoy sè laèn bi' dhân ghulâ ètanya'aghi dâ'-adâ' para rabu. Tamoy sè laèn molè kabbhi, karè nèka ta' molè, èngghi jadwal bi' ghulâ. Manabi masanga jadwal ajunan, pas ajâwâb, "Bhunten, Kèyaè, bu, ngènjhâma pèssè ongghu ca'na ghulâ." "Napa kasokanna ajunan bi' ghulâ?" "Bhunten, Kèyaè, dhân ghulâ kèng niyat tasakkuran." "Oh, alhamdulillah, salamet pèssè rè ca'na ghulâ." "Tasakkuran kadhi napa?" "Dhân ghulâ, Kèyaè, ri'-bâri'eng niyat usaha atoro ajhuwâlânna. Kèng dhân ghulâ nèka bingong, tempat sè rapa' nèka è ka'dimma onto' abângon toko, bân napa sè èjhuwâlâ kèra-kèra. Dâlem kabâdâ'ân bingong ka'dinto, Kèyaè, dhân ghulâ pas amèmpè, è lem mèmpè pas èrabuwi ajunan." Lha, jin sè kemma sè aropa engko' ca'na ghulâ. La dhâddhi ap-sa'ap ghulâ la. Lantar katèdungnga orèng apa? Terros, la ajunan è lem mèmpè pas aberri' petunjuk, Kèyaè, tana nèka sè èpakon bângon, pas nèka sè èpakon jhuwâl. La bi' ghulâ pas èkalako nèka, Kèyaè, tana nèka ongghu sè èbelli, èbângon, pas sè èpetunjuk ajunan sè èjhuwâl. Alhamdulillah, Kèyaè, ghu ta' pas sukses mangkèn, Kèyaè. Kasokanna Allah, kabhârengngan idinna Allah. Ètoro' ponapa sè èbâli sampèyan è lem mèmpè ghu ta' pas sukses, pas mangkèn hasèl. Dhâddhi ka' kanto ghulâ mangkèn kèng niyat tasakkuran dâ' ajunan, pas makalowar amplop bâdâ pèssèna, pas tebbel ka' èngghi. Nèka tasakkuran dhân ghulâ. Ghulâ ta' asaromasa jhâ' rèngan ghulâ lo' toman maso'an ka mèmpèna orèng. Bâ ta' toman maso'an lem mèmpè ghulâ. Mon maso' lo' toman mèmpè, dhâddhi maksodda lo' toman maso' ka lem mèmpèna orèng, papenthong bân aèng dhibi' ko'. Wahahaha, ko'. Pas ro-moro ajhulubâng ka dhân ghulâ nèng. Apa jhâ' rèngan ghulâ ta' andi', ghulâ kan bânnè kèng jhâ' bânnè ghulâ sè usul, iyâ bânnè ghulâ sè nyoro. Ghulâ ta' andi' usaha sakalè, jhâ' ghulâ ta' long-nolongè sakalè, pas ro-moro aberri' pèssè ka ghulâ. Ètola' bi' ghulâ. Dhâddhi bi' ghulâ, "Bhunten, bhunten, bhunten, bhunten," sanèka bi' ghulâ. Ètola'. Hah? Dâ' iyâ sè teppa', Bu. Dhâddhi sampèyan kalakèna ro dâ' iyâ. "Bhunten, bhunten, bhunten," dâ' iyâ, nah. Para rabu, polana ghulâ ta' endâ' ghu ta' pas èpaksa, Ka'. Èpaksa pas èsabâ' kassa' dhibi'. Iyâ jhâ' rèngan orèng amaksa, Ka'. Tako' pas ta' saè kassa' èngghi ghulâ makala, Ka', èngghi. Kèng makala, Bu. Mon pas orèngnga pas ngamok, Bu. Mon pas kala', kala', mon ta' èkala', Bu, pètè bânga tokar, dhâddhi nabâng aman dhân ghulâ. Ajiyâ padâ parcajâ sampèyan. Dhâddhi kèng nabâng saè, tako' pas orèng ngamok, Kèyaè, tako' kan ta' saè, ta' oca'an tamoy, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ èngghi neng-enneng makala. Bu, la torot, Ka'. Oh, teppa' karè ngapa kakè jâ, yu? Ghulâ makala para rabu. Ya Allah, tamoy nèka palèman para rabu. Sampè' mangkèn ghulâ ta' ambu sè adu'a. Dhâr bânnya' arè ngamèmpè, ya Allah, canggu. Dhâr bânnya' atongghâlleng. Mon pas bânnya' sè amèmpè nga' nèka para rabu. Apa? Lagghu ghi' lagghu pas dâteng dâri Ghârung rè ka roma. Rè pas ka roma. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dâri ka'dimma?" "Ghârung, Kèyaè." Manabi masanga jadwal ghi. "Bhunten, Kèyaè." "Parlo napa, Lè'?" "Ghulâ mènta pertanggungjawaban, Kèyaè." "Pertanggungjawaban napa?" "Ghulâ amèmpè du kalè, Kèyaè." Ya, bi' ghulâ tèngghu, mon sè ngoca' nèka omor 20, ghulâ jâwâb sanèka, "Walid na' Dewi boleh?" Kèng mon sè manamoy nèka omor 50, ghulâ jâwâb, "Sapora, Bu, ghulâ ghi' istihara ghâllu." Dâ' iyâ, Ka'. Insyaallah petteng istiharana marèna. Ya Allah, otabâ pola ta' ka roma, Lè', pola nelponna 0823, tolès, Lè'. Dhâddhi ghulâ mèkkèr para rabu, pantes ghulâ bân ajunan bân marè abhâjâng, ka'dinto sè èbâca, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu." Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Mon Allah sè aparèng, tadâ' bisa alang. Kèng mon Allah sè nyegghâ, tadâ' sè bisa aberri', para rabu. Dhâddhi, odi' matè kaulâ ajunan, rejhekkèna kaulâ ajunan, jhudhu kaulâ ajunan, Pottra kaulâ bân ajunan ampon ètangghung, ampon ètantowaghi sareng Ghustè. Kèng bâdâ sè lo' ètangghung, Ka'. Terrossaghi lagi. Sèttong, ilmu. Ah, nèka lo' ètangghung nèka. Ilmu nèka lo' ètangghung. Nomer dua, salamet. Nèka lo' ètangghung nèka. Nèka kodhu dhing bâng-sèbâng nèka. Mon sè laèn ghellâ' ka sampèyan, sampèyan makè ta' alako apa ghun odi', Ka'? La jhâ' alako, paghun adhâ'âr. Carana, ngampong. Bâ mon ta' alako terro ngakan. Apa ongghuwân nèka? Kèng mon èlmo nèka ta' bisa èampongngaghi, para rabu. Jelas? Salamet nèka kodhu nyarè dhibi' ghulâ bân ajunan. Duwâ' nèka kodhu nyarè. Sèttong, èlmo, para rabu. Torè parhatikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây makhluk nèka bânnya' macemma. Sakèng dhâri bânnya'na macemma makhluk Allah, sampè' ghulâ bân ajunan ta' bisa mètong. Ta' bisa, Ka'. Mè' mètongnga dâ' remma. Jhâ' tor kadhâng makè samangkènan ghulâ bân ajunan ghi' ampo mangghi hèwan sè bentu'na nè-bânnèyan. Kan ghi' bânnya' makhluk nè sè ghulâ bân ajunan ta' onèng, ro-moro mangghi, mè' bâdâ hèwan nga' jiyâ. Sakèng dhâri bânnya'na makhluk Allah. Macem-macemma makhluk Allah nèka luar biasa bânnya'. Molaè dhâri makhluk Allah sè kolè'na lècca'. Anapa, Kèyaè? Oke, nyambung. Kapan nyambung lo' lècca'? Loh, maksudnya kadhi napa, Kèyaè? Makhluk Allah sè kolè'na lècca' nè cacèng, Ka'. Apa sè èpèkkèr kakè, yu? Wah. Bâdâ makhluk Allah nèka sè èghâbây kolè'na ghârrâ'. Ayo. Apa, Bu? Hahaha. Tanggiling. Onèng tanggiling? Kèng dhâri sadhâjâ makhluk Allah sè èghâbây nèka para rabu. Coba perhatikan. È dhâlem Al-Qur'an sè èdhâbuwâghi dha'if nèka manossa. "Khuliqal insanu dha'ifa." Manossa èghâbây dhâlem kabâdâ'ân apes. Ulama bânnya' nafsèrra dha'ifa nèka. Bâdâ sè adhâbuwâghi polana rèng lakè' nèka ta' cokop sèttong rèng binè'. Bâdâ sè adhâbu sanèka. Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi adhâbu, "Hadza 'amun fi kulli hal." Sè èmaksod manossa apes nèka dari semua bidang manossa itu lemah. Apes. Ta' padâ bân makhluk Allah sè la. Coba, manossa nèka para rabu, amolaè ghi' lem tabu' la parlo ka orèng laèn. Bhender? Makhluk Allah sè laèn bhunten. Manossa nèka ghi' lem tabu'. Coba, jhâ' masibuk ka orèng pon. Ghi' lem tabu', embu'na la èpangèdam. Terro bhârâng sè ta' osom. Ghi' lem tabu', embu'na la èsèksa. Bâu. Kan bâu, kan? Bâdâ sè bâu nasè', ngakan nasè' pas lo' endâ'. Lontong dâ' karèna. Pola nyangghu arta sè èghâbây lontong pon. Bâdâ sè bâu arè ta' endâ' arè. Bâdâ sè bâu lakè, ka lakèna dhibi' pas bâji'. Anèng ka lakèna madâjâ lebur. Bâdâ, bâdâ, Bu. Kaulâ toman mangghi rèng binè' nèka bâu kalambhi. Ta' endâ' kalambhi karo sampè' rettho, Ka'. Salama ngandung, lo' endâ' sakalè ka kalambhi. Èpangandung polè bi' sè lakè. Jhâ' la karo sampèran malolo para rabu man ka' kemman. Ghi' lem tabu' manossa nèka la bhuto. Lebbi kaulâ bân ajunan biyasana pas bâdâ salameddhân pèlèt kandung, pèlèt betteng, ta' ènggi? Jhâ' ghi' lem tabu' la jhâng-onjhâng tatangghâ. Coba tèngghu mon sapè. Nang-tennang, dimma bâdâ sapè ngèdam? Dimma bâdâ sapè bâu? Toman mangghi bâdâ sapè pèlèt kandung. Manossa nèka, ya Allah, rembi'â ghâjâ' bân ghâridhu, mabârâ' jâgâi, matèmor jâgâi, madâjâ jâgâi. Sapè napa-napa ollè tatangghâ rembi'â orèng tatangghâna taowa. Sè andi' sapè tor kadhâng ta' tao jhâ' sapèna rembi'â ètemmo ghi' lagghuna. Manossa nèka, ya Allah, bilâna ta' ollè tèdung, ghi' bâdâ pendorong, ghi' bâdâ bukka' èttong, bukka' duwâ', bukka' tello'. Sapè bukka' dhibi' dâ' iyâ la ta'? Apa ta' ènggi? Sapè. Mala makhluk Allah nèka bâdâ sè coma sèttong budhu. Kocèng saos bâdâ sè abudhu empa' lèma'. Mangkèn è compo' nèka bâdâ kocèng abudhu 10. 10, Ka', ghulâ mèkkèr, ya Allah, mon pas manossa abudhu 10, jebbol sebbhulâ. Bâh, sebbhulâ mik nèka lho. Bâh, sè asalameddhân kan 10 arè berarti mon 10, Bu'. Bu, padâ iyâ kakè. 10. Ghâjâ' bân mabingong manossa nèka. Èngghi napa èngghi? Manossa nèka lahir para rabu, la ya'lamuna syai'a. Yakhrujuna min butuni ummahatihim la ya'lamuna syai'a. Manusia-manusia itu keluar dari perut ibunya, dia tidak tahu apa-apa sama sekali. Ta' nèng-onèng ponapa sakalè para rabu. Coba, bâji' kassa'. Keluar, keluar dari tabu'. Makè mella', kassa' ta' ngatèla'. Mon ta' dâgghâ 40 arè. Coba mon bâdâ bâji' pas nèka tèngghâl, ghu kèra akèddhep. Lo' ngatèla', ta' onèng ponapa sakalè. Kèng ghulâ bâghetton, Ka'. Bâji' nèka makè ta' nèng-onèng sakalè, mon kasoso mè' tokang. Kasokana Allah. Abâ kan èngghi, kan karo nèka, laènna kan ta' tao bâji' nèka. Mon makhluk Allah sè laèn, sapè nèka rèng bi' kol 7, kol 8, nyarè rebbhâ jhâlân dhibi'. Manossa nèka sè bisa ajhâlân, abit nangghing ajhâri ghâllu, toju' nangghing ajhâri. Èngghi, kan? Makhluk Allah sè laèn ta' osa ajhâri. Rèng bi' mangkèn para rabu, rèng bi' mangkèn nèka. Aghâlâjhâr mangkèn, kalowar mangkèn, langsung abhulu'us mangkèn. Manossa nèka abit proses. Ghulâ bân ajunan nga' mangkèn la towa nga' nèka. Alakowan apa saos nangghing ajhâr, mon ta' èajhâri ta' tao. Bhender? Alakowan apa ghulâ bân ajunan? Makhluk Allah sè laèn ta' osa ajhâri. Corokcok aghâbây lèbun ta' ajhâr. Ebbhu aghâbây lèbun lo' ajhâr. Tokang dhibi'. Bâlâbâ aghâbây roma kassa' ring-jhâring kassa'. Ghu ajhâr kassa', Ka'. Kèng makè ta' ajhâr, tèngghu ollèna ghu ta' ghântheng, pang-pangnga loros. Ella' antara pang-pang ka pang-pang padâ kassa'. Presisi. Terros sè bhunter kassa' bi' sampèyan coba pas okor. Ghu ta' padâ kabbhi. Ella' kassa' padâ. Padahal ta' ajhâr. Padahal jhâringnga kalowar dhi budi. Jhâ' kalowar dhi adâ' mè' pola èkèkèr pola. Kalowar dhi budi ma' bisa loros. Manossa nèka aghâbây roma nangghing ajhâr sè bit-abit. Sè la ajhâr sè aghâbây ghi' nangghing kenca, ngangghuy talè. Ghi' dâ'-adâ'âng loros, pan masang keramik nyelèrong èlang jhiguna, Ka'. Bânnya' keramik lebbi. Nèka manossa nèka para rabu, manossa nèka mon ta' ajhâr ta' bisa. Salaènna makhluk sè nyama manossa nèka pa'-napa ta' nangghing ajhâr. Coba tèngalè makhluk sè laèn. Adâ' sè ajhâr, kabbhi langsung tokang. Manossa nèka mon ta' èajhâri ta' bisa. Abâli' nangghing ajhâri, toju' nangghing ajhâri, ajhâlân nangghing ajhâri. Napa-napa polè èlmo kaulâ bân ajunan, tadâ' manossa nèka ta' ajhâr nèka langsung onèng para rabu. Kaulâ bân ajunan kodhu ajhâr, mon ta' ajhâr, ghâlânon-ghâlânon sapora. Napa-napa polè ghulâ bân ajunan orèng biyasa, pottrana kèyaè mon ta' ajhâr ta' kèra onèng. Pottrana kèyaè, rèng seppona alèm, kèng ana'na ta' ngajhi. Lo' kèra onèng, karna al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab. Èlmo nèka kodhu ajhâr, èlmo nèka lo' ètoronnaghi. Tèngghu makè ma'-kamma. Èlmo nèka lo' ètoronnaghi, sè ètoronnaghi nèka mengngè. Bâdâ iyâ, Bu', mon mengngè ètoronnaghi. Tèngghu, mon bapa'na, hik, dè. Tèngghu ana'na, hok. Kèng mon èlmo para rabu ta' mangghi ghulâ bân ajunan. Rèng seppona polana alèm, ana'na pas ta' ngajhi, pagghun ta' kèra onèng, makè la rèng seppona alèm. Sabhâligghâ, makè rèng tanè rèng seppona kèng mon ana'na èsabâ' ka madrasah, ana'na èsabâ' ka pondhuk, pagghun onèng. Karna ana' ta' kodhu padâ bân rèng towa, tergantung èlmo para rabu. Mangkana ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan sè orèng tanè biyasa mon ana'na ngajhi pas ta' alèma. Malèng saos. Malèng nèka ana'na belum tentu dhâddhi malèng. Bisa saja dhâddhi copet. Jhân sara èko. Besara'an malèng, Bu'. Jhâ' la malèng bân copet èko bâlâ padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, alhamdulillah, pottrana ajunan bâdâ è Al-Fauzu wal Wari, ka'dinto nonjhu'aghi ampon bâdâ tandhâ bahwa pottrana ajunan bhâkal ngartèya èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr èbukka' atèna, èlmo ghâmpang maso'na, bân èlmo sè maso' ka'dinto bânnè coma dhâddhi èlmo pangaonèngan bisaos, dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi ta' cokop coma èlmo, nyo'onnaghi ka Allah mandhâr èlmona manfaat. Amin. Mangkana sabbhân taon paèbâdâ'aghi haflatul imtihan wal ikhtibar nèka. Anapa nèka mè' nyamaè imtihan? Mangkèn-mangkèn purna siswa, wisuda. Tapè intina kan imtihan. Imtihan nèka ujian para rabu. Ikhtibar nèka padâ. Haflah nèka perkumpulan. Haflatul imtihan, perkompolanna ujian. Awil ikhtibar, perkompolanna ujian. Apa-napa mè' nyamaè ujian? Setiap akhir taon pottrana ajunan nèka èlmona èuji ka'anto ètes. Lastarè èuji, sè mampu èpaongghâ kellas. Kan sanèka kan, ghi? La, èlmo sè ampon èujiyaghi nèka ma'lè dhâddhi èlmo sè manfaat, akhèrra pas ènyo'onnaghi salamet ka Allah. La, asalameddhân èlmona na' poto ka'dinto kadhi mangkèn, pas ènyamaè imtihanan, mè' ènyamaè parkompolanna ujian. Polana pottrana ajunan lastarè èuji èlmo sè èkaollè mandhâr dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Dhâddhi ta' cokop coma andi' èlmo, Ka'. Mangkana ca'èpon ulama èdhâbuwâghi, salah satunya Al-Imam Ghazali adhâbu, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa ka'dinto para rabu bhâkal calaka, kecuali orèng sè andi' èlmo. Sè andi' èlmo nèka lo' kèra calaka budiyân. Bâ' cokop andi' èlmo. "Wal alimuna halka illal amilun." Makè la sè andi' èlmo bhâkal calaka kecuali orèng sè ngamallaghi èlmo. Kapan ngamallaghi èlmo nèka bâ' salametta? "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Sè ngamallaghi èlmo pagghun calaka, pagghun maso' naraka, kecuali orèng sè ikhlas è dhâlem ngamallaghi. Dhâddhi kodhu andi' èlmo ghâllu, kodhu amallaghi ghâllu. Pas èamallaghi kodhu ikhlas atèna bhâru ngèbâ sala. Bi-lebbi zaman mangkèn nèka. Mon ta' ngangghuy èlmo. Jhâ' mangkèn nè ghulâ bân sampèyan. Ka malaèkat bân ka CCTV, nè tako'an ka CCTV mangkèn. Mon karo kèngèng kabâlâ, "Illa ladaihi raqibun wa atid." Bâdâ Raqib Atid, na'. Sènga' jhâ' ampo co'-kèco'an makè tadâ' orèng, bi' malaèkat ètolès, "Abbhuy, toko bânnya', ghulâ èlang." Kèng mon bâdâ bâcaan, "Toko ini diawasi CCTV," aman. Mangkèn nèka ka Allah bân ka polisi, tako'an ka polisi. Mon karo èkabâlâ, sènga' Allah ta' tèdung, Allah ta' ngantok, pagghun meller. Kèng mon èkabâlâ, besok akan ada razia sepeda blong, haram adâ' sepeda kalowar sakalè. Mangkèn parjhâlânanna mobilan lancar maghi dâri Bhângkalan, jhâ' adâ' sepeda sakalè. Pokok rassana tabiru ka tèmor nèka rassa tol para rabu mangkèn nèka. Adâ' sepeda, maghi bâdâ ghânthang kasorangan nèka lo' ètemmo orèng, jhâ' akop-tèkop ahelman kabbhi mangkèn nèka. Tako' labu, tako' polisi. Maghi ghulâ padâ tako' kèya. Tapè mon la èlmo sè èpasengngaghi, kèng mon èlmo sè èparèngaghi, insyaallah bhâkal salamet. Amin. Amin. Kèng sè heran sanèka mangkèn. Mon abahas orèng alim, rèng lambâ' bân rèng mangkèn kan aliman mangkèn orèng. Kèng sè dhâr-bhendhâr mè' bânnya'an lambâ' orèng. Bâ lambâ' kan bânnya' ta' patè alim. Jhâ' orèng lambâ' nèka ghâlânon, kèng ngèdhing bhertâ ghulâ. Ca'èpon mon maca Fatihah lambâ' nèka walallallin. Kèng makè walallallin dhâddhi bhuju'. Mangkèn makè è Bhângkalan waladdallin, kèng dhâddhi jhârângkong. Kan bhidhâ jhâu, ta' ènggi, Ka'? Anapa ma' bisa sanèka? Dhân ghulâ enga' ka dhâbuna Imam Malik. Imam Malik adhâbu sanèka, "La yasluhul amru hadhihil ummah illa bima qad saluha awwalaha." Urusan ommat nèka ta' kèra beccè' mon ta' nindhâ cara sè kona, sè cara kona ka'dinto toman ngèbâ dâ' kabhâghusân. Anapa lambâ' nèka orèng ta' patè alim mè' teppa'? Lambâ' nèka orèng bânnè coma nyarè èlmo, tapè barokah sè èpakaadâ'. Mangkana lambâ' nèka para rabu, terro ollèya barokah nèka, napa'a saos lambâ' nèka pagghun èkalako. Sampè' lambâ' nèka mon nerraghi pottra nèka èpatoro', "Matoro' abudhu', Kèyaè. Mon nakal, Kèyaè, tokollaghi, Kèyaè. Palèca' kor jhâ' pamatè, ko'." Dhâddhi makè lèca' kor jhâ' matè, Bu. Bâh, ana' ang. Sapa bunda jhâ'? Lèca' odi' polè dâ' remma, Bu. Sapa andi' binè rè, Ka'? Jhâ'. Lè lambâ' nèka mon raghi ana' kan sanèka, tokol, Kèyaè, palèca' kor jhâ' patè. Kan sanèka mon lambâ' kan, ghi. Mangkana lambâ' nèka mon bâdâ na'-kana' ètokol bi' ghuru èpènthong bân penghapus, katthok èontallaghi, èpanjhâlin bettessa. Nèka mon ka roma pas atotoran ka rèng towa, èsantap bi' rèng towa. Ètambâi kèng kakè ta' entos. Mon entos ta' kèra ètokol bi' ghuruna. Mon mangkèn pas ghuru nokol meccot santrè nèka. Duwâ' pèlèyanna. Mon ta' èlaporraghi polisi, ngallè ka madrasah sè bârâ'ân. Tapè nèka è Bhângkalan, è Bhângkalan sapora, sapora. Mon è kanto ta' ngoca'a polana sara'an, Ka', ènggi. Dhâddhi nèka è Bhângkalan, è Bhângkalan. Abâ kan jhâu para rabu. Ghâlânon. Bahkan mangkèn nèka sè lebbi bahaya polè, sè èangghep kèyaè rajâ nèka mangkèn mon soghi. Mon ta' patè soghi, makè la alim mangkèn lo' patè molja. Ghuru tolang ngajhâri alif, ngajhâri Qur'an, ngajhâri tona bhâjâng, kèng mon ta' soghi, èpèntè tolong motoron ghentèng, Ka'. Haram, kèng mon soghi mangkèn ghâridhu para rabu makè ta' patè alim mon soghi. Kaulâ ta' akandhâ orèng. Kholil Yasin nè. Kaulâ nè, iyâ kan bânnè kèyaè la. Kan kaulâ bânnè kèyaè, Bu, kèng karo polana ghântheng dhâddhi sampèyan cambur, tèngal. Berarti lo' parcajâ sampèyan jhâ' kaulâ ghântheng. Ta' kèra parcajâ jhâ' kaulâ bhâi lo' parcajâ. Oh, iyâ. Dan kaulâ nèka para rabu sèttong bâkto toman èberri' ènjhâman mobil Pajero bi' orèng. Dhâddhi kaulâ toman amobilan Pajero kèng èberri' ènjhâman ta' noro' andi'. Ka pangajiân pas ngèbâ Pajero nèka. Abbhu, mon tempona ngèbâ Pajero nèka para rabu. Jhâ' rèngan amolaè bâgi' dhi' jhâu ka sabansèr sè berka'. Yâ. Wah, èkawal kaadâ'. Pon ngèbâ Pajero, Ka'. Ngèbâ Ertiga ghellâ'. Jhâ' sè maso' è kanto sèttong bân sepèda ta' nèng maso' ghulâ. Sè bâdâ è adâ' Kè Hadin Modâi. Kapan maso'? "Kèyaè, kèyaè." "Enjâ', bânnè, bânnè kèyaè, ko'." Coba ngèbâ Pajero. Mon ta' mellè dhi' lao' sepèda èkèpadhâghi kabbhi, ghi. Apa ongghuwân, Ka'? È bârâng compo' nèka bâdâ dhisa nyamana Dupo'. Ghulâ toman ka pangajiân ka Dupo' nèka. Dhi' compo' nèka 14 kilo. Polana jhâlânna jhâlân eccor, cor-ancor. Pas dâri Dupo' nèka ghulâ ghi' ngallèya dâ' ka Sangka. Dhâddhi samalem pangajiân duwâ'. Mon amobilan ta' nottoti ghulâ. Akhèrra ghulâ asapèdaan ngèbâ Jupiter para rabu. Yâ la, ta' ètemmo jhâ' ghulâ. Ghulâ dâpa' adâ' sè nyapa. Polana ta' èna-karèna ghulâ entar ka tokang parkir. Entar ka tokang parkir, jhâ' la adâ' sè nyapa. Dhâddhi ghulâ entar ka tokang parkir, matabâr dhibi' ghulâ. Ghulâ pas ngoca' ka tokang parkir, "Ka', sepèda ghulâ jhâ' pamaso' ghi. Ca'na ghulâ mon èpamaso' sè èpakalowar tako' malarat bi' sepèda laèn dhâggi'." Polana ghulâ aghâr ngallèya, "Jhâ' pamaso' Ka' ghi bâ' è lowar, tako' sè èpakalowar dhâggi' ta' bisa." Pas èjâwâb, "Pakadâlem, Cong, pakadâlem, Cong, Cong. Dâlem, Cong. È dinna' rè dhâggi' kennengnganna mobilla kèyaè, ko'." Yâ. Èpamaso' bi' ghulâ. Yâ, jhâ' la ro pakadâlem, ghi' cong-kacong polè, ko'. Dâlem, Cong, dâlem. Enjâ' ghulâ kapan apidato ngara pas èkèr-pèkkèr, "Masih ghellâ' sè amit dhu ngara." Yâ la ghulâ kapan kalowar, sepèda ètemmo la bâdâ è lowar, bân kat-berkaddhâ bârâ. Enjâ' bi' ghulâ, herrâ jhâ' bi' ghulâ. Yâ enjâ' jhâ' ra-sara, makè la kèng ta' tao masa apa ta' nèngghu YouTube la ka para rabu. Yâ enjâ' makè ta' tao YouTube, kan mowana la ghântengnga kan la laèn, jhâ' la nga' rè pas ta'. Baca akopa' engkabin ko' aghi marè. Sapa mènta nyanyi, jâ? Apa? India. Pola sala ngonjhâng ajunan kèyaè. Pola ngonjhâng Halili topa' ka Holil. Kaulâ ustad, yu. Apa kèng polana ghântheng nyangghurâ Nizar, ko'? Yâ, enjâ' arè kèyaè kabbhi rè, Bu. Pas acarana acara imtihan, pas soro nyanyi India, kan ta' cocok, Bu. Bânnè kèng ta' ghellem, kan ghulâ èpatodus nya'-bânnya' ngorèng bi' empèyan. Jhâ' pas kala' todus dâ' iyâ, jhâ' pas India, coba lagu-lagu religi dâ' iyâ, lo. Lagu-lagu yang mengandung hokom. Torè jhâ' sampè' loppa atobhât dhâri dhusa, ma'lè ta' maso' naraka. Teri-teri akomi. Adâ' ngalto'. La paddhâng ponakanna Salman Khan pècèng-pancèng dinna'. Lanjut. Enga' tang binè kakè. Kadhung èberri' korang. Bâh, lagu maksoddhâ. Pon. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pramèla ka'dinto. Odi' matè ampon bâdâ sè nangghung, ta' osa ruwet. Dhunnya ghulâ bân ajunan, sè pentèng usaha, hasèlla pasra'aghi ka Allah, para rabu. Ghulâ bân ajunan, mas'ala Ana' jhughân ampon ètantoaghi bi' Allah. Kèng mon èlmo, mon ta' nyarè ghulâ bân ajunan, tadâ' orèng sè lahir dâlem kabâdâ'ân pènter. Mangkana ca'èpon ulama, "Ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman, wa laisa akhu ilmin kaman huwa jahil." Èpakon ajhâr karna tadâ' orèng sè rembi' dâlem kabâdâ'ân onèng, bân orèng sè andi' èlmo ta' padâ bân orèng sè bhudhu. Alhamdulillah, pottrana ajunan ampon bâdâ è tempat sè teppa', ampon èpangajhi, ampon èpaajhâr. Insyaallah, ampon ngaghungè èlmo. Torè tinggal du'aaghi mangkèn, mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Mandhâr èlmona dhâddhi èlmo sè barokah. Amin. Mandhâr dhâddhi èlmo sè ngèbâ kasalameddhân dhunnya akhèrat. Amin. Bân mandhâr bisa'a ngèbâ rèng seppona dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Bân dân ghulâ messenna ta' langkong pottrana tarakataghi para rabu. Tarakataghi. È ka'dinto pastè èmolang, è ka'dinto bi' kèya pagghun èdu'aaghi. Kèng mon coma kadhibi' sè ngatèng para rabu, makè la dâpa'a abit. Kèng mon èkaduwâi, torè tarakataghi. Carana tarakat kadhi ponapa? Ca'èpon ulama, mon bisa èpasaè satèyap katerbi'na saè. Ta' bisa, Kèyaè, dân ghulâ alako bân arè. Mè' pola bisa tèdung malem, jâgâ pas tahajjud pènta tengnga malem. Ta' bisa, Kèyaè, ghulâ nèka lesso karna mon tèdung la cè' malemma. Mè' pola bisa ngajhi Al-Qur'an bân marè abhâjâng, pan ngajhi kaniyat, "Ya Allah, dân ghulâ ngajhi Qur'an kèng èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ sè bâdâ è Al-Fauzu wal Wari, Al-Fatihah," pas ngajhi Qur'anna. Ta' sempat ngajhi ghulâ, Kèyaè, mè' pola ajunan asodâko bân kalowar bâdâ mal-amal, èghâbâyâ rebbhâna embu' bân eppa', bân èghâbâyâ tarakatta ana' sè bâdâ è sakola'an, Pangèran, pabhâghusaghi. Dân ghulâ orèng malarat, Kèyaè, saten bhuntenna bân arè jhâ' sampè' ta' ngèrèm Fatihah ka pottrana. Dân ghulâ èpessen bi' ghuru dân ghulâ, "Lil, bân arè ana'na kèrèmè Fatihah. Bân arè kaniyat ka Allah, kèrèmè Fatihah. Mon ana'na duwâ', jhâ' kèrèmè Fatihah sèttong, kèrèmè duwâ'. Mon ana'na tello', kèrèmè tello'." Kaniyat, "Ya Allah," ta' osa ca' Arab, ta' osa theng-mathengtheng. Khususon billah, ta' osa theng-mathengtheng. Dhâggi' empèyan theng-mathengtheng, pateppa' kaduwâna pètra sè èbâca, empèyan ta' osa. Nah, ta' osa Arab-Arab. Bân polè makè ca' Arab, malaèkat ta' parcajâ, potongan ta' ngennèng. Tinggal ta' osa. Iyâ, lo, bapaknya. Dhâggi' pas enga' sè è Facebook ru, orèng Madhurâ pas èoca'è, èwawancarai bi' rèng Arab. "Wa bihadza na'rifu anna dzalika kullu." Amin, amin, amin. Padahal sè rèng Arab nèka siaran langsung lagi nge-live. Masalah kèng empèyan pèlak ca' Arab sakalè, lo' apa-apa, sè lakè' abit è Mekka, sè binè' abit è Mekka, padâ pèlak ca' Arab, nyaman sakalè. Mon atokar lo padâ ca' Arab. Dhâddhi bi' tatangghâna nyangghu istighosah sampèyan. Ma'lè ta' cè' dhâng-paddhâng ajhâ' atokar lakè binè. Dhâddhi ta' osa pas ila hadratin, ta' osa theng-mathengtheng. Sampèyan sanèka. Ya Allah, Fatihah nèka bi' dân ghulâ èhadiya'aghina ka ana' dân ghulâ, Misnadi. Samoghâ'â. Ya wis, ya, bâ'â. Fatihah èkèrèmaghina ka ana' ghulâ Dijah, ya Allah. Ya wis, ella molèya bhâi ko'. Ya mon sala kabbhi, yu. Teppa' karè ngapa dinna', dhi. Samoghâ'â kalabân barokana Fatihah, ana' dân ghulâ bi' ajunan èpadhâddhi soleh, mon binè' solihah, apal Qur'an, alèm èlmo syariat, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat, rejhekkèna bânnya' tor halal, tor èparèngè jhudhu sè soleh, tor mabhunga ka rèng towa è dhunnya ka akhèrat. Ca' Madhurâ bhâi, Al-Fatihah, bâca Fatihana. Mon ana'na duwâ', dhâggi' kaduwâ' kaniyat polè. Maka ajunan sè ngèrèm Fatihah ka'dinto para rabu ka pottrana ajunan, sampèyan nèka pottrana bhâkal dhâddhi na' poto akadhi sè èkaniyat. Bâdâ dhâbu lakar. Bâdâ duwâ' parkara napa ca'na niyatta. Sèttong Fatihah, Suratul Fatihah lima quri'at laha. Fatihah nèka tergantung orèng sè èkaniyat. Mangkana ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mandhâr salamet, lancar rejhekkè, Al-Fatihah. Anapa Al-Fatihah? Kan èco-koco bi' orèng. Arapa mè' ta' Al-Baqarah? Lah, anapa mè' Al-Fatihah? Kan èco-koco bi' di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, kan? Anapa ma' Al-Fatihah? Mè' sakejjhâ'-sakejjhâ' Al-Fatihah. Lakar bâdâ dhâbu, Suratul Fatihah lima quri'at laha. Orèng maca Fatihah nèka tergantung niyatta. Sèra sè maca Fatihah pas aniyat, maka sè èkaniyat bhâkal èpatekka bi' Allah. Sèttong. Nomer duwâ' sè tergantung niyatta nèka aèng Zamzam. Ma'u Zamzam lima syuriba lah. Ca'èpon Nabi Muhammad, aèng Zamzam nèka tergantung niyatta orèng sè ngènom. Ajunan mon entar ka orèng dâteng di Mekka, pas èberri' aèng Zamzam, jhâ' kor dhâ'âr ca'èpon ulama. Maka tahan ghâllu aèng Zamzam è adâ'na lèsan pas kaniyat, "Ya Allah, kalabân barokana aèng Zamzam, pabârâssaghi panyakèt atè kaulâ, pabârâssaghi panyakèt dhâhir kaulâ, kalabân barokana Zamzam padâpa'aghi dâ' ka Mekka Madinah," marè aniyat bhâru aèng Zamzam nèka ènom. Bismillah. Apa? Pelka'. Bâdâ kèyaè pelka' dinna'. Pon. Orèng sè maca Fatihah, aniyat, niyatta ètekkanè. Orèng sè ngènom aèng Zamzam, aniyat, niyatta bhâkal ètekkanè. Orèng ghârung pas ajâwâb, "Cang sapra kana', ko' bâlâmbâ' bân ngènom aèng Zamzam, aniyat ètto', mè' ta' ellem tekka." Bânnè hadis sè sala, aèng Zamzam macamporan para rabu. Yâ ta' mentè aèng Zamzam, yâ mè' ta' ècampor. Jhâ' umroh mangkèn jhâtana nèng 5 liter. Dâ'-padâna sè aziarah pas du dhisa. Èsèlèn ghâllu medrum. Pas èsellangè sanyo dâ' iyâ. Wah, makè bân sapèna mèlo. Yâ kèng jiyâ. Lo' mantè. Dhâddhi bânnè hadis sè kalèro aèng Zamzam. Aèng Zamzam sè asli. Èdu'aaghina mandhâr dâpa'a kabbhi. Èdu'aaghina mandhâr tekka'a kabbhi. Terro dâpa'a ka Mekkah. Ongghuwân. Maca sorat Al-Hajj bân malem Jum'at nèka èkawaris dâpa' ca'èpon ulama. Bân malem Jum'at maca sorat Al-Hajj. Empèyan, Bu', mon terro gratis, ghâmpang. Terro gratis, ya? Ayo, noro' engko'. Duwâ' saradda. Ghi. Terro, empèyan. Sèttong saradda kodhu janda. Mon terro gratis, noro' ghulâ nèka. Sè nomer duwâ', ghellem ècabbhi bi' binè ghulâ sè towa. Noro' abu? La burung, la. Ghi' buru iyâ. Ghi' ta' ngènep, la. Dhâddhi merduwâ, iyâ, bânnè. Pon, dhâr padâ tekka kabbhi. Amin. Allahumma. Dhâddhi, tarakadhi èngghi pottrana lebbi sampèyan, Bu'. Tarakadhi ka niyat, bân arè maca'aghi Fatihah. Ta' sempat ngajhi tho', ta' sempat apasa, ta' sempat jâgâ malem. Asadhâka ta' mungkin bân arè ajunan. Bân arè maca'aghi Fatihah, napa bân marè maghrib kasokanna ajunan ka niyat, maka pottrana ajunan bhâkal èpadhâddhi akadhi sè èkaniyati bi' ajunan. Amin. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa' sajjhâm langkong. Ngonjhâng dhibi'. Jhâ' la kèng ngampong ka madrasah, pa' ta' èbâghi molè, ko'. Oh. Atoro' kakè jhâ' la torot. Iyâ, mon sè è bâbâ terros-terros, nyangghu ta' lècca' è attas. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', sanaos sambi aghâjâ', dhâr bâdâ'â manfaatdhâ. Mandhâr bi' Allah dhâddhi lan-jhâlân tekka hajhât dhunnya akhèrat. Na' potona ajunan dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Bhunten, kèyaè sè anyar rabu nèka sè adu'a marèn. Ghi' ta' napa, Kèyaè? Du'ana ajunan Sohibul Bait mandhi. Oh, mon adu'a. Èberri' duwâ'. Temmo sanèka bân Fatihana dhi-adâ' èkadhibi'i ghulâ ghellâ'. Ta' langkong, Kèyaè. Ta' langkong sadhâjâ, ta' langkong. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلابات الفوز والورع. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي خير وبأم المؤمنين. Nyo'on sapora sadhâjâ, manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah, Manabi bâdâ kalèro dâri sè èpadâpa' murni karna ghulâ ènthèng, ghulâ bhudhu, nyo'on palorosaghi, nyo'on pateppa'aghi, bân nyo'on sapora'aghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.